Hoy las señas de sala amarilla y sala violeta tienen una videollamada, pero pasaron algunas cosas. Dani, Dani, ya está el café. Dani, ¿dónde estás? Ay, estás hablando por teléfono. Hola, hola, hola Silvi, ¿sos vos? Ay, hay mucho ruido. Silvi, ¿sos vos? Hola, sí, se escucha, pero hay mucho ruido. ¿Qué estás haciendo, Silvi? ¿Qué estás haciendo que hay tanto ruido? Hola, Dani. ¿No me escuchás? Ay, espera. El sonido que estás escuchando, Dani, es el sonido de la aspiradora. Pero espera un poquito. Acá escucho a Gaby. Gaby también está haciendo ruido. Espera, Gaby, ¿qué es ese sonido que escucho? ¿Qué, Silvi? ¿Ah, ya es la hora? Dale, ahí voy. Ay, siempre se nos hace tarde. Bueno, me voy a tomar un té. Eli, ¿vos ya estás lista? ¿Ya terminaste? Mira que siempre llegamos tarde nosotras. Sí, Gaby, estoy acá. Mira, recién terminé de bañarme, me estaba por secar el pelo. Ahí voy. Por suerte, pudieron hablar y charlar un buen rato. Hola chicos, hola familias, ¿cómo están? ¿Les gustó la historia que les contamos? ¿Saben lo que nos dimos cuenta? Que cada casa y cada familia tiene sus sonidos. Por ejemplo, la señorita Patri estaba calentando el café. ¿En dónde? En el microondas. Muy bien. ¿Vieron el ruido que hacía el microondas? Y después a la señora Dani le sonó el teléfono. Muy bien. ¿Vieron el ruido que hacía el teléfono? Muy bien. Y después la señorita Dani había llamado a Silvina. Y Silvi estaba pasando, ¿qué cosa? La aspiradora. ¡Qué ruidosa la aspiradora, por favor! Después la señorita Gaby estaba escribiendo y estaba haciendo ruido con algo. ¿Con qué hacía ruido? Exactamente, con un avirome. Muy bien. Muy bien. Y después se preparó un té y revolvía con la cuchara. ¿En dónde? En la taza. ¿Vieron ese ruidito? Tin, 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 tin. Muy bien. Y cuando la llamó a Eli, ¿Eli qué estaba haciendo? Se estaba bañando. ¿Y se escuchaba el ruido de qué? De la ducha. Muy bien. Y cuando terminó de bañarse, ¿con qué se secaba el pelo? Con el secador de pelo. Muy bien. ¡Ay! También hacía mucho ruido como la aspiradora. ¿Qué les parece si cada uno en su casa se pone a buscar los sonidos que hay? Todos los sonidos, los ruiditos, y nos cuentan cómo les va.